Nos ta den John G. Emanstraat, aki for di bufete Meester Desiree Croes, caminda cu nos ta acerca a señora Croes rato pa un reaccion mirando cu awe mainta tuma nota presencia di personal di su bufete na Departamento di Impuesto. Y tabata hopi interesante pa sa aki nan ta bezig cu ne. Señora, prome instante conta un poco boso presencia awe na Departamento di Impuesto y mi toca un carta akinan cu bo ta representa señor De Meza y e casa. Conta un poco. Sí, korekto. Bon, awor ei bo ta topa nos hurista ku a bai hiba un karta pa direktora di DIMP, pasobra nos a representá bèrdat meneer De Meza ku su esposa. Ta asina manera ku henter pueblo di Aruba sa ku nan ta bezig ku screening di un tempu kaba, ya forma gobièrnu i ainda De Meza tin hopi pregunta y cosnan cu no ta cla ainda riba su peticion pa haya e asina yama fiscaal gedrag. Mi mes sinta cune den varios ocasion, pasobra di un par di siman pasa caba nos a ta duda con nos cuminsa cana cu e caso aki, pero segun cu cosnan ta bay e ta bira mas cla cu tin algo bistraño ta pasando. Ta asina cu na cuminsamento a bin cu un suma basta grandi di cosnan di hopi tempo pasa, Kasi 20 aña pasá, siendo ku e lei ta bisa klaramente ku ta te ku 5 aña nan ta bai bèk atras. I awor e ke a resultá ku e suma ku lo zogenaamd ta debe mes ta ménos ku 10% di kiko nan a bisa promé. I e promé karta ku a bin afó, nos mes no por a wak, pero nos a komprondé ku ta hopi negativo i esaki no ta kuadra tampoko. Mi no ta asina ku mi ta kere ku den por bai duna su opinion òf opinionnan personal di trahadornan e den den un karta asina importante pa un funshon asina importante den nos pais. Dus mirando tur e echonan aki bo ta kuminsá pone vraagtekens, meskos nan ta bisa, dilanti henter e prosedura kinan. Esaki no ta e sistema pa kosnan traha. Meneer de Meza tin tur kos na òrdu, el a paga tur lokual ku por ta ta habrí ainda, el a kumpli cabalmente cu locual su debernan di impuesto y ainda no tin fin pa saca locual ta e fiscaal gedrag. Anto p'esey mes nos ta duna te cu djaweps awor, dia 17 si mi no ta ekiboca e ta sali pa 3 or di atardi, si p'e ora e no ta cla ente ora nos ta obliga di bay corte. E ki boso pidi ora den karta? Un transparencia? Transparencia, claridad. Claridad tambe pa nos clientenan. Pasobra ku awor ki tur hende ta bai papia, ta bai mustra un kos ku no ta, bo mes ta tur, si bo no sa ki ta pasando, bo ta bai kuminsá spekulá. I esei ta algu ku nos mester evitá pa pasa. I no solamente pa nos klientenan, e ta importante pa e gobièrnu ku ta ku a forma, ku ta bai forma awor ku e ta bai ta parti di dje, pero tambe pa DEMP mes tambe. Si awor ki bo ta kuminsá hasi preguntanan ku si DEMP ta ta di konfia ku e kosnan ku ta bayendo bon. Esei ta preguntanan ku pueblo ta hasiendo i esei ta algu ku nos mester evitá na tur tur kousa pa esaki no tuma lugá ku nos ta bai kumsa duda den nos departamento, un departamento asina importante manera DEMP. Señor de Meza sinti ku tin un wega den den ki forma? E ta pensa ku mirando e echo ku el a bisa kaba ku e ta bai pidi pa investigashon ku nan no kiere na e posishon enanan. I bo sa, nos tambe na kuminsamentu bisa, nah, mi no ta kere ku nan ta asina, pero bo sa mas ku bo ta wak kon e ku ta pasando, bo ta kuminsa pensa ku por ta e tin rason. Pasobra pakiko anto? Pakiko bo ta hasiendo tantu tantu moeilijk? Tur kos ku bo a pidi el a hasi, tur el a kumpli kuné, e tin prueba di tur kos ku a wòrdu hasi i asina mes no tin fin pa entregá lokual ta e verklaring omtrent het fiskaal gedrag. Ya, tur kos ora ta den man di dem, di formador, unda kos ta pega? Si, awor ki nan ta dem mester sak'el. No sa ke ainda. No sa ke ainda. I a wòrdu pidí diferente manera. El a wòrdu pidí via di e portal mes, el a wòrdu pidí for di su advisornan finansiero, el a wòrdu pidí awor dor di nos tambe un biaha mas. I dado momento bo mester bisa tambe ta basta. Semper tin voorrang ora bo tin screening i e voorrang awor aki nan no ta mustra e seriedat di duna voorrang na meneer De Meza. I mi ta kere awor aki nan ta basta. A yega ora pa nan cumpli. Nan ta un departamento demasiado importante pa laga e sorto di preguntanan aki, sorto di dudanan ki nan mester yega asina leu ku bo ta kuminsá pensa kiko ta pasando den tempu. Señor de Meza por a expresá na señora su relashon ku partido? E ta bon. E ta bèrdè manera semper i semper un persona positivo, pero dado momento tambe bo mester tuma sierto desishonnan i esei si mi ta laga na su persona ki desishon e ta bai tuma logicamente hunto ku su hendenan i hunto ku su famia, pero. Logicamente partido tin hopi aprecio tambe pa meneer De Meza, esey tambe mi ta comprende, mi ta su abogado, mi ta su amigo tambe manera bo por imagina bo. Y nos sa esaki no ta nada leuk pa bo pasa den dje y e ta ta innecesario, completamente innecesario. Tur hende cu tin un negoshi bo por haya bo cu tin debenan ainda cu bo mester caba di paga, etcetera, etcetera. Y esey ta simplemente locual cu ta pasando akinan. Nos a cora tempo di, si mi no ta equivoca, Thijssen tambe esaki a tuma lugar, el a haci un regeling. Tur kos a bai bon. Aki no ta nesesario pa hasi un regla, el a paga tur kos. Dus ta hopi hopi jammer ku e mester yega asina leu, pero anos ta anos ta kla, nos a wara pa djaweps tres or yega i nos aki pa nos hasi. Danki. Danki na bo. Ta Meester Desiree Cruz di su bufete aki kaminda ku nos a risibí un promé reakshon ku ta representá Ingeniero Mike de Meza, un kandidato bira minister pero ainda no tin e pues e promé konseho di e su fiscal gedrag pa yega en todo caso na formador pa asina a tuma decision si di bira minister si of no. Parce manera nos a caba di scucha a paga sumanan cu tabatin retrasa, ta papia di regeling etc. Pero ta pidi un claridad den henter e proceso pa mira si señor de Meza al fin ta bay bira minister si of no. Hunto cu Diego Lugo mi nomber ta Brian Koolman pa 24 ora dot com.